បាទសូមគោរពនិងជម្រាបសួរចំពោះអ្នកដែលចូលទស្សនាក្នុងខ្សែវីដេអូរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានម៉ូតូស៊េរីថ្មីមួយនិងបង្ហាញជូនអស់លោកអ្នកអំពីគុណសម្បត្តិក៏ដូចជាថាតើមានអ្វីខុសប្លែកជាមួយនឹងម៉ូតូក្រុមហ៊ុនដែលកំពុងតែដាក់លក់នៅលើទីផ្សារនេះនេះគឺជាម៉ូតូហុងដា Vario បាទគឺជាផលិតផលរបស់ប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីបាទអញ្ចឹងចង់ដឹងថាតើមានអ្វីប្លែកខ្ញុំនឹងរៀបរាប់ជូនបងប្អូនទស្សនាក្នុងវីដេអូនេះទាំងស្រុងបាទអញ្ចឹងសូមចុះអញ្ជើញចូលទស្សនាដោយតទៅបាទបាទអញ្ចឹងជាបឋមខ្ញុំនឹងជម្រាបជូនបងប្អូនអំពីរូបរាងខាងក្រៅរបស់ម៉ូតូស៊េរីថ្មីម៉ាក ម៉ូតូហុងដាដូចគ្នាប៉ុន្តែគ្រាន់តែនៅប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីគេហៅថាវ៉ារីអូហើយនៅប្រទេសថៃឬក៏ហុងដាដែលក្រុមហ៊ុនហុងដាអិនស៊ីអេកំពុងតែនាំចូលហៅថាឃ្លិកបាទគឺឃ្លិក 100% ហើយនឹងវ៉ារីអូ 100% របស់ប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីបាទហើយពណ៌ប្រភេទនេះគឺគេហៅថាមេតប្លូគឺជាពណ៌ខៀវក្រឹម ហើយឥឡូវនេះខ្ញុំបានអ៊ុតស្កុតក្រើមដែរអញ្ចឹងមើលទៅឃើញថាវាមិនសូវជាមានសោភ័ណភាពប៉ុន្មានទេដោយសារខ្ញុំអ៊ុតស្កុតការពារបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺបិទឡូហ្គោរបស់ហុងដាបាទចំពោះហុងដាឃ្លិក 125កន្លែងនេះគេដាក់ហុងដាបាទហើយបន្ទាប់មកនៅគម្របផុកខាងមុខកន្លែងនេះគេដាក់ខប៊ីប្រេកបាទបានន័យថាប្រាំង ABS បាទជាប្រាំង ABS នៅពេលដែលយើងចាប់ទៅគឺវាស៊ីទាំងមុខទាំងក្រោយហើយទប់លំនឹងបានល្អជៀសវាងរអិលឬក៏បោកម៉ូតូដួលបាទហើយចំពោះកាំវាវិញគឺឃើញថាល្អមែនទែន ឌីហ្សាញមកលក្ខណៈថាពណ៌ខ្មៅហើយមានកាំជាច្រើនដែលធ្វើឲ្យម៉ូតូនេះកាន់តែមានភាពរឹងមាំហើយចំពោះក្រឡាកង់ទាំងសងខាងគឺមានក្រឡាល្អដែលធ្វើឲ្យយើងងាយស្រួលជិះនៅលើផ្លូវភ្នំឬក៏ផ្លូវមានភក់ឬក៏ផ្លូវរលោងអីគឺជិះបានគ្រប់ស្ថានភាពផ្លូវបាទហើយចំណែកចង្កៀងវិញគឺប្រភេទ LED គឺភ្លឺច្បាស់នៅពេលយប់ហើយនឹងពេលថ្ងៃហើយចំណែកខាងលើនេះគឺជាភ្លើងដឺមីបាទគឺភ្លើងដឺមីយើងបើកនៅពេលថ្ងៃហើយខាងលើនេះគឺជាស្តុបសញ្ញោឆ្វេងស្ដាំនៅពេលដែលយើងចង់បត់ឆ្វេងឬក៏បត់ស្ដាំបាទបាទចំណែកនៅក្បាលខាងលើគឺបិទមានបិទឡូហ្គោម៉ាកហុងដាហើយនឹង มันมีอะไรទៀតទេគឺបិទតែឡូហ្គោម៉ាកហុងដាតែប៉ុណ្ណោះបាទហើយចំណែកកុងទ័រវិញគឺឌីហ្សាញមកលក្ខណៈថាជាប្រភេទ Digital ដែលយើងអាចមើលឃើញច្បាស់នៅពេលយប់ក៏ដូចជាមើលឃើញច្បាស់នៅពេលថ្ងៃហើយមានប៊ូតុងចំនួន 2 ដើម្បីឲ្យយើងធ្វើការ Select ឬក៏Setអ្វីផ្សេងៗនៅក្នុងនេះដូចជាម៉ោងឬក៏ដំណើរ Trip ឯជាដើម បាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងកាច់សោដើម្បីឲ្យបងប្អូនដឹងថាតើកុងទ័រនេះមានរចនាបថយ៉ាងណាបាទគឺនៅពេលដែលយើងកាច់សោដំបូងគឺមានលក្ខណៈបែបនេះបាទគឺបង្ហាញនៅល្បឿនហើយបង្ហាញនៅចម្ងាយដែលយើងជិះបានហើយបានបង្ហាញនៅម៉ោងហើយកន្លែងនេះគឺជាកុងទ័រសាំងបាទហើយកន្លែង 0:20:40 នេះគឺជាកម្លាំងម៉ាស៊ីនដែលរត់ហើយចំណែកនៅជួរខាងលើនេះគឺសញ្ញាដំណឹងផ្សេងៗដូចជាសញ្ញោឬក៏យើងបើកភ្លើង far ឬក៏ប្រើប្រព័ន្ធ dealing stop អីគឺវាបង្ហាញនៅលើនេះទាំងអស់បាទហើយនៅខាងកន្លែងដែលយើងកាន់គឺមានការបញ្ជានៅ ID link នេះគឺបានន័យថា ឈប់ស្តុបគឺឈប់បានន័យថារត់ម៉ាស៊ីនហើយនៅពេលដែលយើងមូលក្រាទៅមុខទៀតគឺវានឹងឆេះម៉ាស៊ីនដោយស្វ័យប្រវត្តិ
chẳng bây giờ đã đi link tờ tê ní cứ nếu bây giờ dương chụp stop cứ về ở chụp tê tại bây giờ đã ai đi link stop ní cứ chụp stop bạn bị chụp hai khăn cầm ní cứ chia cần lại đề và cứ chia bút tông sầm đập đề bật xe mà xin hay chụp này khăn ní cứ miền cặp lê hay nâng miền phơn phá hay nâng phơn cột và hai cái này ní cứ sinh nhau chuyền đám và bạn chẳng chung buộc công tơ cứ miên tài bản năng tế là xong bóng ôn màu mơ cái lãnh sao vinh bạn chẳng sao cứ khó chỉ mùi nâng bộp hết mở rồi há đòi xa sao mở rồi mà phê bàm ní cứ bộp hết sao chạc bà bộp hết sao chạc hay dừng ách bà kẹp ấy bạn đôi mà tô thoa mà đàn chẳng hay mùi tiết chúng nói bí xe rộp bó Honda Vario ní cứ tha Honda Vario chụp một chỉ mùi nâng tele bà tele nhầm được một hàng chua này lớn ít bà này cứ chia tele robot Honda Vario mà rồi mà pay pram tại bà sân bà chia Honda Click mà rồi mà pay pram với cùng miền tele này tê bà tele này cứ dương ai bên chia ban chia ra một phép cứ dương ai hai mà tô dương ơi lư nó về để dương chọt nơi cái lại na đại miền mà tô chia ra ấy dương ai cho answer back ní nằm bây ai mà tô dương sai bà bạn chẳng ní cứ việc sai hai chấm này sát ní cứ dương cho nếu về đại dương chọn ao nô na mà nè bà mà tô dương tới cứ lư sai chẳng dương cho sát nếu về đại miền nô na mà nè bà mà tô dương viên đường sai bà này sai hai dương chọn đó vẫn cứ đó ăn sát ní tới bà bạn chẳng chấm pua tele rồi bỏ sao ní cứ miền tài bản năng tế bà chúm bố mà tô mà Honda Vario cái này ní cứ bật Vario bần thay đổi xa mà tô bọc nhóm chỉ nơi sọc mai chân Vario mình sơ miên nẹ scroll thế chân bàn nhóm đồ tam đã thả click vinh bần thay chinh màu bì rong chá cứ cái này ní chì Honda Vario bà chì Vario và xò thông thông bẹp ní bà chân khóc nè trong cái này nâng hay nơi kháng cáo bùng miên ở vầy play coffee mà tô để dương thọp khơi bị môn tết dương khơi thà stop sinh nhau cho bên đám cứ đại chân nào sát maintain ba sát maintain hay plu cho bác nửa pe đại dương sinh nhau hay cái lạnh kháng cáo này cứ miên phơi sôm rạp bấm plu plạ lê nửa pe đại dương chỉ pe dục hay phơi kháng cáo vĩnh cứ sát maintain design mau miền lạc nạ tha chân sân than chân sân top hay nâng bộ phết ông bùl viết của chân nửa bề đầy dương chích nửa bề đầy dương chọn prang rồi có bạc ở vầy xe sinh nhau ấy cứ chấp bạc lộ bà hay bục vinh cứ bộ phết bục lạc nạ tha sắc bách bọn ta miền lạc nạ cơm cọp cọp bẹp ní khó chỉ mùi nâng mà tô click mà rồi mà phải bàm rồi bỏ cồm hôn bố bỏ cồm hôn mà rồi mà phải bàm vĩnh cư rồi lồn mình miền sân thàn bạp này tế hai chùm này Vario mà rồi mà phải bàm này cư bùm miền chân non xâm rạp thẹ mà sân tế cư trình máu sát bạp này chùm này mà tô rồi bỏ click vĩnh mà rồi mà phải bàm vĩnh cư miền chân non mùi tiết xâm rạp thẹn mà sân nó bè đại dương đê mình chè rồi có rồi lột tam phá ấy bên tay xâm rạp Vario này cứ bùng miên tế bùng miên chân non tế bà hay chúng nói bị xe mũi tiết để nhóm chọn chúng rìa bóng bóng nói bạn đăng nó cứ cái lại cùng rộp xì măng này cứ miền lạc nạ xuân than bạp đôi tờ nâng Honda Click 102 bà chúng bố Honda Click 105 với cái lại này cứ sạch bó khám áo này xuất ra một đoàn này tại xâm rạp Honda Vario 105 với cứ xì măng này cứ miền xuân than bạp 102 rồi bó Click bạn chẳng cứ lạc nạp bị xe rồi bỏ Vario cứ tròn đăng bà hay lạc nạp xe tiết bùng miên ở vầy khó khắc play chỉ mùi nâng
Honda Click 125 tế. Bà lâu dân cho tôi mơ nơi cái lạnh kẹp trong đăng thà ta bà lọ rồi bọc kẹp thông bà bà ná hai dân ai đã ở với bàn khách xôm tùa xà nà bà. Bạn chẳng cứ cái lạnh kẹp này cứ miền sân than thông để dân ai đã sẽ bài chơi người có mua cà phê bàn hay nâng đại văn xem tiết bàn cho ra hay chúng tôi hờ mà xin rồi bảo viết cứ giờ xe chia phía xa Ấn Độ này gì chẳng khi nhau mình đang tha an chẳng mạch tế sạch tay chia phía xa Ấn Độ này gì chẳng ọ bà lỡ dương mô mơ kênh chọn kháng mục rồi bỏ Honda Vario mà rồi mà phê pram ní ta miền lạc nạp vì xe hả vây ba chung phố kênh chọn kháng mục rồi bỏ mà tô ní cư miền lạc nạp tha phố hay nâng về chiêng Honda Click mà rồi mà phê pram hay nâng miền ca ra chân à thâm mây bạp ní ba cư khóc lại chì mùi nâng Honda Click mà rồi mà phê pram bà cứ khơi thao việc buộc chiếng hay nâng khó sân than còn lại đi chỉ mùi nâng Honda Click mà rồi mà phải bèm bà cái lại prang đầy kháng chơi ní lúc nẹ bà quạt chìa chóa lại hay lúc nẹ mà chân luôn bà hai chìa đăng tha cùng rộp kháng mục ní kết vừa lang đắm bay ở vầy cứ ní nghe xuôn nửa bê đại dương cho chùm nào rồi có chụp nửa stop đại miên chùm nào ai mà tôi dân rồi ở từ mục ấy cứ dân ai ra cái lại ní đam bay chập răng mục cùng ai về rồi ở cứ dân còn tài chập răng hái và đó máu dân tiền cùng rộp ní mau càng mục hay bật lên về tới về đường chọp bà này cứ chọp bài ní chẳng con càng mục cứ ở là ở thế rồi biết tha dân chập răng chẳng được bây để dân chọn đó với dân còn tài tiền răng chập răng mà đoan tiết về đường đó đòi phải bảo vệ bà này anh bạn đang cứ lẹ cái nạn nghe xua rồi bỏ mặt tổ đi hay nhưng chưa tha nẹ mua chùm luôn có và hai chi mình đang tháp ra chẳng mạch đây chẳng bà lộ nẹ mơ video rồi bỏ cái nhóm ai vô tới ăn vọt làm bây chỉ phiếp nghe xua không ca chỉ mặt tổ chỉ riêng rõ tháng ngày bà bà ca bong hà nhờ bọc nhóm cư miền tài bà bà năng tế chẳng xôm ở côn chùm bùa ca chô tu sà nà rôl video để nhóm bàn áp lốt nơi khăn ông channel rô bọc nhóm xôm chùn bò bong bà ôn miền sô cập hiệp lọ nâng chùm tài bà tà bò tàng pram bà ca cư à dụ bà nạ sô khá bà lẹ nâng bà đẹp hẹn nẹ cùng bày khliêng khliết lại xôm ở côn.